er margt alveg hrikalega töffu þennan bíl. Hann svo vel hannaður að innan, hann er svo nettur, bara hvernig takkanir eru hérna niðri, það meira svona eins og orustu þóttur frekar inn í bíl. Þú veist mér líka að sætin eru alveg fáránlega þægilegt, þau svona grípa manni hérna við bakið og fer svona vel um mann allan tímana með að maður keyrir. Það þetta lengja, framlengja sem sagt sætis sessuna sjálfa, svona eins og hérna í sportsætinum á BMW, sem legum inn í eitthvað hérna gripið í BMW bókina við að fá þessi sæti. Mér finnst þessi bíll vera rosalegur svona, hann svona skartgripur. Hann svona pínu eins og Fiat 500. Þetta eru reybandgleruun sem þú situr á. Þetta er svona pínu fashion accessory. Það allt í lagi því að hann ofur nettur. Sum myndi segja að þetta svona bíllinn fyrir frúna, frúabíllinn. En ég veit ekki, ég fíla mig frekar kúla á þessu bíl, sko. Mér finnst ég vera miklu svalari en ef maður situr í Nissan Leaf til dæmis. Það miklu meiri kúlfaktor yfir þessu. Bíllinn liggur líka rosalega vel á götunni og öllum beygjum. Þyngdarpunkturinn er náttúrulega mjög lágur út eða það eru batterí í gólfinu alveg frá framendanum til afturendans. Þannig að hann er alveg búinn að planta sér á veginn. Það sem ég finnst skemmtilegt við þessa rafmagnsbíla náttúrulega hversu fljótt krafturinn skila sér til manni. Ef maður setur til dæmis í sportstillinguna og gefur gjöfina, gjörsamlega ríkur hann af stað eins og raketa, sko. Finnst mér líka liturinn á okkur átt af þessum bíl sem ég á. Það dökk, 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 blár, hann virkir að vera svartur, eins og svona blár í sólinni. Það alveg bara, mwah. Svo hann örugglega líka óbáslega flottur í rauðum eða appilsinugulum með einhverjum svona föngi lit. Því þetta er þannig bíl, sko. Mér finnst skrítið að vera í rafmagnsbíl og hafa ekki rafmagn í sætunum til að færa þig fram og tilbaka. En aftur á móti þá sparar það sennilega rafmagn og skila sér í lengri drægni ef maður sé ekki að nota rafmagn í sætunum. Sama á við með skottlir en það ekki rafmagn í honum, þetta bara gamaldags handorkar, sko. Þannig að það að vega og meta. Ég myndi allan daginn velja hann fram yfir Nissan Leaf eða Hyundai Ioniq og því að kúlfakturinn á þessum bara miklu meiri. Lífið stutt og við þurfum að ferðast og af hverju ekki að ferðast í einhverju sem manni finnst maður vera fucking töffi.